Na, hmo no kuv poj niam ua hmo peb noj na. Kuv poj niam tseem mos mos xwb os, hnub nyoog 15 xyoo xwb os, tab tom yuav muaj 16 xyoo. Saib seb kuv poj niam yuav ua dab tsi rau peb noj. Saib seb tuaj dab tsi na. Los me koj niam ua dab tsi los? Ua kuv noj koj tsis noj ntag. Nws, koj hlais ua tsi? Hlais ua zaub noj. Xyaw ntses noj puas yog? No muaj ib lub taub hau ntses loj loj nyob no thiab. No yog taub hau ntses pas dub, pas dub phaj. Loj loj rog rog kawg nkaus li. Saib na, kuv poj niam wb nyuam qhuav sib yuav tau ib lub hlis txwm nkaus no xwb na. Mas nws los nws nquag tshaj plaws. Nws mas sawv ntxov ntxov 6 moos. Saib na, saib poj niam ua mov peb noj seb nws ua li cas pom qab na. Mam txiav. Saib os, saib kuv poj niam txhoov nqaij. Txhoov li yus txawj mas. Tsis xuas rab riam loj, xuas rab riam me luaj na. Muab tsuav tsuav nqaij lwj tas li. Thaij peb saib no tias nyab tshiab ua hauj lwm ua li cas no ho. Thaij peb saib. Nws twb txawj ua mov qab ne. Txhob luag mas. Saib na, tsis muaj rab riam loj ces thiab niag ntses loj loj ces txhoov no na. Muab luas daim niag tawv coj los txhoov ua ob peb daim peb daim no. Pob txha loj loj kawg nkaus li. Lub niag taub hau pob txha pob txha. Taub hau koj ces nqa rab riam loj loj los phua kiag ob sab mus. Cov koj tawm twb tsis phais zoo a. Ntshe tej tug niag cov nab loj loj nyob hauv a. Tiag, muaj ib txhia mas muaj muaj a has rau, a has tseem khub khub hauv noj muaj phaj nyaj. Ib tsam ib pliag ces tsis yog loj ntsuag loj tas ces seb. Nej mas tej zaum tseem yuav loj, nyuam qhuav 15 xyoo tab tom yuav muaj 16 xyoo xwb. Tsis yog muaj 16 xyoo rau hnub hmo yom. Tsis nco qab. Tsis yog koj teeb na, kuv saib koj ua hauj lwm na. Tsis tua ho tsov thiaj pom. Saib, saib kuv poj niam ua zaub ua mov ua hmo ua nqaij ntses peb noj. Poj niam mas txawj ua tshaj. Koj tsis xuas rab riam loj, xuas rab riam me koj ntshe. Koj pob txha tawv. Suam suam. Saib niag ntses mas loj tsis loj na. Niag ntses niag taub hau mas loj tsis loj, pob txha pob txha xwb. Ntses mas rog rog, pas duv phaj no mas rog rog thiab. Yog, kuv xav tias muab yaug huv rau hauv koj tsis tau huv, tsis tau xab ab li. Tsam me kas txib luag thiab no. Saib mas. Txib tau kawg mas tab sis kav tsij nqa los kuv thaij peb tus nyab tshiab no ua mov, ua zaub ua mov peb noj. Cov no yog txuj lom na, cov no txuj lom tab tom yuav npaj yuav rau cov no ntag na. Au, ntses no yog muaj muaj qe los? Niag poj yom. Saib, xiab koj noj li mas. Hau los yog cov koj tsis noj ces kav tsij muab dawj pov tseg. Daim koj mas kiag mas lawv daim dawb dawb koj mas thiaj yog. Laib, koj muab hlawv kom nws kub ces nws nti. Tab sis nyoos koj mas lawm tsis tau, lawm nyuaj. Ua zoo, pob txha ntau pliag rho tes. Saib poj niam ua hauj lwm seb. Saib na, saib poj niam phais ntses na. Hmo no ces rau poj niam hmo peb noj yom, me thaub yom. Saib, pluas mov puag ta. Tus me poj niam me nkauj nyab tshiab ua mov ua zaub peb noj hmo no seb puas qab os. Ntxim qab kawg li os. Ntxim qab kawg nkaus li na. Tshuav peb plaub leeg tsib leeg nyob xwb. Ntxim qab kawg li os. Qab kawg nkaus.